Էջ 234, Աստուածամայր։ Մարիամ, Մարիամ, Աստուածածին, Մայր Սրբազան, Մայր Սրբազան, այս բազմերանգ ծաղկանց հոգով ես քեզ կը գամ, ես քեզ կը գամ։ Այս բազմազան ծաղկանց բաժակ, քեզ խնկաման, այս բազմաբոյր բուրմունքն անոյշ, որդոյդ միայն, դու բարեխօս եղիր որդուդ, մեծ սրբուհիս, մեծ սրբուհիս, մինչեւ դրախտ, մինչեւ գետեր, ոսկեերիզ, ոսկեերիզ։ Քու երկունքը ցաւեր շքեղ, անակնկալ, անիրատես, մարդկանց անգամ գորով ու գութ, ծիածան։